Warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára ekkán video message, ziín Rohingya mozlum báiyain ókkol hás gorí kemor mazé asó, fottí zonollá bóliyoré añára onoráre ekkán message didde. Hotá honnán hoilé, aiyédde háliya 27 tarík cónibare 9 baze, Kem 13 Thénghali bolkálar fílor mazé añára Rohingya mozlum ókkolor torfóttun fura duniyairé ekkán diya foredde message, ar especially UN or conference zibá 30 taríkor mazé Rohingyalla bóli óibo, ibár mazé diya foredde message yián dibollá añára zibá 27 tarík cónibar 9 baze mojlisor time ar zaga fáisala goijjí. Ibár mazé fottíggua Rohingya báiyain ókkol aibólla bóliyoré dawot diya zar. Fottíggua Rohingya báiyain ókkol ze zeçé zeñót tákiba táko, ze ziyán goríba goró, Rohingya ar Arkaniré sámne rakí Rohingyar mustakboloré foór goríbolla aibá bóli acá goijjúm ar onorálla entezaró goijjúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya bái beradar ókkol asó, hár tobkar maincóre aidde háilla 27 taríkot cónibare 9 baze Thénghali Kem 13 bolkar fílor mazé onoráre añárar ekkán Rohingya koumor mustakbel, Rohingya koumor future program man kamiyab óibolla, success óibolla, bicí uggúa dhoóñr bout din lóti báfi aiyér de uggúa jamaat ibá onorá tulí diyó de. Hé jamaator maiddóme ekkán programor bicí important program yián, bicí aham program. Te yiánor torfóttun añára 30 taríkor mazé zibá niki UN or mazé conference ór, yiánor mazé añárar issue, añárar mumikká ki gorá foribó, iínot e mojlisottú tulíyum. Onorá beggúnoré hotán aññí yó dawot didde, zedún kemor mazé báiyain ókkol asó, zedún koum asó, aññí hotán onoráre bicí dilor sáte dawot didde, onorá yián ekkán nizor ham buli buzí, nizor yián ekkán zimmadari buzí, nizor cómore kurbani diyoré meherbani gorí Allar waste fura koumor mustakbelolla, fura añárar din dórmor de asé, mumikká Arkanor mazé atin abad ói faribólla, mosjid madrasa atin kaim ói faribólla, fikir gorí de mojlisor mazé onorá beggún házir óiba buli acá gorír. Ar beggúnore dawot dir, Allah beggúnore októre házir óibolla toufik ata gorouk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum. Toi añárar huzur tara clear gorí message diye añárar koumore, zibá 27 tarík cónibar din 9ta baze Kem 13 mazé program gorí diba táibolla. Ekkán sis añáttu clear goitto mone hoór, ibá Rohingyar history mazé foila cúrur mazé uggúa boro meeting, zibá UN ot gorér, zibáre Bangladece request gorí, facilitate gorí gorér. Añára cónibar din ekkán message duniyare dibolla saiyum, añárar decor mazé añára zaibolla sair, añára 8 bosór ói giyé goi refugee life ar no sair, UN ottu, international community ttu ekkán clear route map, ziyán Rohingya ókkol hefazotor sáte, izzotor sáte, nizor furafuri hók loi nizor decót zaigói faribólla, Rohingya ókkol hámic kom ready toiyar diye añáre daháibolla uggúa program gorí de tálla, onorá honikka no eri fottí zon aibá buli acá gorí, añára fottí zonoré e dawot gán di.